Nanglitum jongsi Airtel Payments Bank account do pulote nanglitum kachere nangji labangke kenangsot. Kosonsi mate kopi athesi kachere nangji ma lapen kosonsi kenangsot ma, laso aputhak pini nanglitum aphan pathek pen laso video along nangthan pachini pon ikpo. Nanglitum laso YouTube channel along jongsi nangkahumri milang pulote kachinghon pen nanglitum subscribe iknon. Latest update nanglitum kelongverji aphan bell arjan theklongji, hadak sitame nanglitum berpon ikdet non. Tangte non kopi athesi kachere nangji ma lapen kosonsi kachere nangji ma laso aputhak chethan pon lonang lapen lang pon lonang. Tangte non pathek pen chethan pon lonang kopi athesi la Airtel Payments Bank account kedo atum mate bank account kedo atum abangke kachere nangji ma lapen komat apensi kachere nangji ma laso details nanglitum aphan laso video along nangthan pachini pon ikpo. Jongsi nanglitum komane abangphu abangphi jongsi Airtel Payments Bank account do pulo tangte nanglitum la fraud mate scammer atum pen kachere nangji labangke 100% kenang iksotlo. Athema non malom lason thekdam long-olo. Thekdam long-olo pu athe labangke neli mena masi kephotanglo laso alam abangke. Lasi pini nanglitum aphan sitame neli kephotang alam si nanglitum aphan nangchethan ikpo. Je kachere nangji labangke kenangsotlo. Nanglitum aphan aphrangsi labangke phone nang-call ikpo, phone nang-call ikpo je nangli men lapen nangli rong amen sitame alanglitum pu ikpo je neli dak Airtel Payments Bank manager ba hadak office pensi kipu pupo. Lapen nanglitum ATM card lapen bank passbook sitame non dak branch along pen abangke ready lo mate office along pen ready lo, lasi nanglitum post office nang-arju ikpo, koso post office along ma nangthon nangji, ma nangpethon nangji pupo. Nanglitum aphan arjupo, nanglitum abang thakdunlo pulo tangte 7 mate arnisi ba 7 hours malom pen nanglitum post office along nangle ikpo, la nanglitum debit card lapen bank account abangke pu lason nangthanpo lapen nanglitum a-mobile along sitame alanglitum login OTP abangke nang-send ikpo. Lapen alanglitum OTP nanghang ikpo. Jongsi laso OTP nanglitum pidun ikdet pulo tangte labangke nanglitum account along ko-an ma tangka do alanglitum pon ikdetpo lapen nanglitum account labangke zero balance si nangselam pipo. Lasi nanglitum aphan lason jongsi phone nang-call pulo tangte nanglitum chingkidun ik-edet non lapen OTP le nanghang sitame nanglitum OTP abangke pidun ik-edet non. Laso aputhak si pini nanglitum aphan neli laso video along nangthan pachini pon iklo. Lapen nanglitum sitame la non call recording abang nanglitum asapso arju iknon, je neliphan sitame lason thakthak si phone nang-call iklo lapen neli kopisi kethakdun ma nanglitum non eklar details pen arju pon iknon. ये पार्सल जो है ना, हाँ, हाँ, अभी हाँ। पोस्टमैन, हाँ, अभी पोस्टमैन आपका लेके जा रहा है, ठीक है ना? अच्छा, पोस्टमैन? हाँ, पोस्टमैन लेके जा रहा है। आप कौन सा ब्रांच से, सर? मैं Airtel payment bank से बात कर रहा हूँ, नोएडा सेक्टर 3 से बात कर रहा हूँ, दीपक कुमार। नहीं, नहीं, वो ब्रांच है या हेड ऑफिस किधर है? नोएडा से बात कर रहा हूँ, सेक्टर 3 से। अच्छा, अच्छा, तो वहाँ से पोस्टमैन को भेजेगा आप? नहीं, नहीं, आपके नजदीकी जो पोस्ट ऑफिस है ना, कहाँ पे है आपका नजदीकी पोस्ट ऑफिस? हम लोग का इधर ही है सर, लंका पे। हाँ, लंका पे, लंका से ये डिलीवर होगा, ठीक है ना? अभी आपका डाकिया जाएगा घर पे आपका। जी सर। ठीक है, लंका से ही आपका पार्सल निकलेगा, ठीक है ना? लंका आपका पार्सल आ गया है। अच्छा, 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 अच्छा। हाँ, तो अभी आप चेक कर लीजिए, पार्सल को रिसीव करने के लिए अभी आपको मोबाइल पे एसएमएस अभी आपको मिला है। रुकिए, हम चेक कर रहे हैं। हाँ सर। हाँ, लाइन पे रहते हुए चेक कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ओके सर, मैं कब से मतलब मंगवा रहा था ये डेबिट कार्ड और वो पासबुक। हाँ, आ जाएगा आज की डेट में, पोस्टमैन आपका लेके जा रहा है, ठीक है ना? अभी चेक करो, पार्सल के लिए अभी आपको मैसेज मिला मोबाइल पे। हाँ, मैसेज आया है सर। बोलिए, क्या है? वो जो चार डिजिट का ना सर? हाँ, बोलिए। 16 16 11। 11। हाँ, हाँ। नहीं, नहीं, अभी जस्ट एसएमएस जो मिला वो बताना है आपको। वही एसएमएस है, दो दो एसएमएस आया है सर। तो एक और क्या मिला था? वही तो, 1611। नहीं, नहीं, दूसरा एसएमएस क्या है? दो सेम आया है सर। एक ही टाइम पे दो दो एसएमएस आया था सर। आप फिर से भी, आप एक्सपायर हो गया होगा सर ये। जी, जी, मैं दोबारा से हाँ, हाँ, यहाँ लिखा है ना, वैलिड 2 मिनट्स। हाँ, अभी चेक कीजिए। हाँ सर, वही सेम आया है सर, 1611 है। 16 11। नहीं भैया, दूसरा एसएमएस आपको मिला होगा, चेक कीजिए। वही एसएमएस है, एक, दो, तीन, चार हो चुका है सर। चेक करो अभी। 1611, सर। अभी जस्ट आपको दोबारा एसएमएस मिला है ना, 1 बजे लाइट। हाँ, हाँ, वही, वही, वही। नहीं, नहीं, दूसरा एसएमएस मिला होगा, चेक कीजिए। कितना ओटीपी भेजाएगा सर, आप भेजेगा? यहाँ तो 4, 5 होने वाला है और एक भेजेगा तो 5 हो जाएगा सर इधर। नहीं, नहीं, अभी आप चेक करो ना, अभी क्या मिला है एसएमएस? सही से आप एसएमएस ही नहीं बता रहे हैं। हाँ, रुकिए सर, यहाँ लिखा है, ठीक है, 1611 is your OTP to log in Airtel Payment Thanks app. OTP valid for 2 minutes. Do not share with anyone. हाँ। तो मतलब वो आपको देने के लिए बोल रहा है ना ये? तो वहाँ पे चेक कीजिए ना, क्या मिला है एसएमएस? नहीं, नहीं, एसएमएस में ऐसा लिखा है वो, "Do not share with anyone", मतलब आपको ओटीपी देने के लिए बोल रहा है ना? नहीं। तो? वहाँ पे चेक कीजिए ना, अभी जस्ट आपको हाँ, एसएमएस जस्ट, ओ, फिर से आया है सर। बोलिए, क्या है? अभी 1811 है सर। क्या है? 1811। 18? 11। चूतिया बन गया साला। To change up.